Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhuna. Huria nahina olongan ni Tuhata Yesus Kristus. Tarlumu bimai di huria ni Tuhata diamang dainang na mengikuti kebaktian live streaming di Bagas Saderon di Bagas Tabe. Tapasada marohata lama muka parsaurata do Tuhata. Mari de mahita sian buku ede nomor 10 ayat sada dot ayat na patuluhun. Mar hite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni to di porbadia, na tumo palangit dot tanoon. Amen. Marolop-olop tu debata ama ho, ale sadok tanoon, edahon hamu mahamulion ni guarna, marmulia be kamu puji-pujion na. Dok hamu madok debata, tung nasok kaldo, akapa behenamu. Binahen ni hinatibul ni gogomi, ikon marsobat ho akamusum, haleluya. Martang yang maita. Ale Tuhan debata, suruh mator di perbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite haheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala asalang gadda haporseon nami marhite-hite pakirimon na mangulu asa toktong hungot tami. Naheheroho hami muse sian namate. Songo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naung hehe sian namatei. Amin.
Tangihon uma patik ni debata di minggu tasadarion, ima sian patik na parjolo, satro di patik na pawapaton. Patik na parjolo, audo Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi homarakup, au bahenomu debatam. Patik na paduahon, dang jadi kanomu, jala dang jadi sumanomu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon. Roda di bagasan aek dari torun di tano, yang go tungga besio sebaon manang sioluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yang go sature dalanna, ay hona uhum na dosogot, akka na marsine yang di guarna. Patik na paupaton, ingot hauma pabadiahon ari minggui, di nonomari maulahamuna sa siulamu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi isin hutani halak pe, namangebati hutam. Ay di nanomari rodi top padebata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian doi bana di ari papituhoni, di baheni do, ubahin na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Atong ramangi dogogo may tatutuata debata, lau mangulahon na hobartu patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hobartu patik mi. Amin. Tato poti madosat tanah udangi tua dopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan para sirohami dahami na dangolon narodo hami tujolom manopoti dosa nami na gudangi di bagasan hajahator dohami tubuh jaladang adong haporsan nami di bagasan rohan nami hinan. Salut dohami manibil sian akka dalamu masai gudang do pangalasan nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan, ala dindengar di basam dohot asin roham, sayunang paingot ikot akka dosa, haposoon nami dohot pangalasan nami. Saya ingot mahami hobar tu asin roham, dohot denggan di basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Roh mahamutu au asa mangoli terdimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dap-dap botar do wahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasumba gabe songon hapas do muse. Hasang apa ma di debata na digijang. Turpuk epistel di Minggu Tasadarion Ima sian Joshua sada ayat 5 saat rodi ayat na Pauluhon tajahama margati sorin. Dang adong manangi sena manahat jongjong di jolom salileko mangolu. Songopang donganiku di si Musa dong anakku ho. Dang tagamon pasobuku ho manang tadi konoku ho. Asal pirterdim jalan marsiho situtu mengaradoti dohot patupahon hobar tu sude patik akan ati nonahon di si Musa naposok itu ho unang manibil hosiani tu siamun manang tuha birang asa marmulia ho manang dopak dia ho mangalaka. Ni dosahna mertua doakan atu mangihon hata ni debata jalan au piopsa. Amin. Tutu hati na say tok-tok manata
Tahatidak komaha porsiautai songon na hinatindak ko nilungatta sa porsiaw ni sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba iro ama pargogo na suatu dosan na tumapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe si ator di porbadia adorang sohauhan ido tuhatta na tumaon na bernit di panghuman ni silatos na mati terpajal luibana di hau pinar silang na tuat tu bonotoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahur dul siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disimai bana pai mamulak sugot tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditodi porbadia jala adong sada huria na badia huria atau panjang Kristen akan na badia do dihasisani dosa do dihatai nama dok mulak mangulu masuk dari halak nang mate do dihanguluan na sora sudah amin. Shalom, horas ma digital na amang do inang hangkinang pinariwat. Amma titing namasa di HKB Kabar Lama Minggu tanggal 25 April tahun 2021. Guarni minggu ta sadarion ima minggu jubilate. Jala topik ni jamita di minggu sadarion mangulu parsuruan ni Tuhani. Titing na parjolo surat keputusan ketetapan Epurus HKBP. Hobar tu surat keputusan ketetapan Epurus HKBP nomor 300 siapul garing PTD garing SK garing 02 garing 2021. Memutuskan dot menetapkan pendeta Eben Sihardo Simajuntak MTH Gabe pendeta Resort HKBP Maha Naim. Dot sesuai surat keputusan ketetapan Epurus HKBP nomor 334 garing PDT garing SK garing 02 garing 2021 memutuskan dot menetapkan pendeta Ramses HB Manurung STH Gabe pendeta Resort HKBP Kebayoran Lama ditetapkan di Piaraja Tarutung tanggal 24 Maret 2021. Titik napa duahon pelantikan fungsional dot seksi-seksi. Sadarion Minggu tanggal 25 April 2021 di parminggon napa duahon pukul 10.30 WIB Petuan Huriat Taro pelantikan fungsional gereja tu seksi-seksi periode tahun 2020 satu tahun 2022. Dot Majelis Perbendaharaan Ketua Dewan periode 2020 sahat 2024 sebagai berikut. Nah perjolo para halado par tahun dua halak anggotana
Bendara Huria do Sekretaris Huria. Napa duahon Dewan Konyonya, Seksi Sekolah Minggu, Seksi Remaja, Seksi Naposo Bulung, Seksi Perempuan, Seksi Amah do Lansia. Napa tuluon Dewan Marturia, Seksi Pekabara Injil, Seksi Musik, dot Permingguan Botari Manang Alternatif. Paupaton Dewan Diakonia, Seksi Diakoni Sosial, Seksi Pendidikan, Seksi Kesehatan, dot Kemasyarakatan. Tusudi anggota guar-guarni pengurus na terpilih asa dot hadir di bagasan acara pelantikan ini. Titing napatuluon. Periodisasi pengurus Banjar. Periodisasi pengurus 10 Banjar, songon ketua, sekretaris dot bendara Banjar, tu periode 2021-2022. Asa segera dilaksanakan untuk dilantik di bulan Mei 2021. Jala situa Banjar pasaton aka guar-guar ni tu sekretaris Huria melalui WhatsApp manang email di hkbp@yahoo.com. Opat, Permingguan Gabungan Sekolah Minggu. Sadarion Minggu tanggal 25 April 2021 pukul siawib di Patupado Huriatado Permingguan Gabungan Sekolah Minggu. Niuloni Amata Evangelis Walprit SH Manurung melalui aplikasi Zoom. Palimahon, Sermon Ina Lydia. Di hari Senin tanggal 26 Mei April 2021 pukul 10 WIB di Patupa Huriatado Sermon Ina Lydia Nats Yohanes 10 ayat 10 sada saat Rodi ayat 20 sada. Niuluhon ni amang pendeta Eben Sibanjutak MTH melalui aplikasi Zoom. Panopon, ibadah bersama Persekutuan Perempuan Distrik. Di hari Rabu tanggal 20 April pukul 20 April tahun 2021 pukul sia WIB saat pukul 14 WIB maringan di HKBP Duren Sawit di Patupado ibadah bersama Persekutuan Perempuan Distrik. Tema produktivitas dan pemberdayaan perempuan jilid sada, narasumber Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Pendeta Bernard Mani. Papituon, Sermon Punguan Perempuan. Di hari Kamis tanggal 20 April 2021 mulai pukul siawib di Patupa Huriatado Sermon Perempuan Nats Yohanes 10 ayat 10 sada sa 20 sada. Niuloni amang inang pendeta Jojor Boru Pardede STH melalui aplikasi Zoom. Pawaluon, Sermon Naposo Bulung. Di hari Kamis tanggal 20 April 2021 pukul 10 sia 30 WIB Patuan Huriatado Sermon Naposo Bulung. Nats Pasalmen onom ayat sada saat Robia 10 sada. Niuloni inang pendeta Jojor Boru Pardede STH melalui aplikasi Zoom. Pasiahon, Sermon Remaja. Di hari Jumat tanggal 30 April 2021 pukul 10 WIB Pertemuan Huriatado Sermon Remaja dengan Nats Ulaun ni Apostel 10 ayat 40 saat Rodi ayat 40 sada. Niulon inang pendeta Jojor Boru Pardede STH melalui aplikasi Zoom. Sermon Guru Sekolah Minggu. Di hari Jumat tanggal 30 April 2021 pukul 20 WIB Pertemuan Huriatado Sermon Guru-Guru Sekolah Minggu Niuloni amang pendeta Eben Sibanjutak MTH melalui aplikasi Zoom. Kelas katekisasi. Di hari Sabtu tanggal 1 Mei 2021 di Patupa Huriatado kelas katekisasi melalui masuk pukul 8 WIB Niuloni inang pendeta Jojor Boru Pardede melalui aplikasi Zoom. Sonima udaun hami titing na masa di Huriata tuata mamangaramuti kita saluna.
Taudu timam memuji Tuhan tadi marhite-hite ede nomor 670 ayat sada. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, dimana mangaramuti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Orasma hita saluk nakamanginang. Hatani debata turpuk jamitata di hari Minggu sadarion. Imasian natar surat di Sada Johannes Bidutolu. Mamukamay sian ayat 10 sia. Saat rod di ayat 24. Songonom ma didok hatana tajahama merkatsurin. Di sima boto otta pabua sian hasitonga kita. Jala tapapos rohatta di Jolona. Hamu kahaholongan molo sodi sol-soli rohatta hita marhiras di rohado hita maradokpon debata. Odo patikna. Naing persea hita di goarni anakna Yesus Kristus. Uhut masih haholongan. Songon naung kinonahon naing tu hita. Ido sahatna. Hamnak kadongan nahinahulongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Di guari maminggutta sadarion tutu minggu jubilate. Marolo polop tu debatama sadok tanoon. Bersorak-sorailah bagi Allah, hai seluruh bumi. Tutu manungguli hita mau muse, sude akan apursia naung makilala, nadong pabahenan di debata di bagasan parnguluan na, asa toktong marningot debata, marhite na marolopolop tiadopan ni debata. Tentu hati dak konotta do, molo nasian debatado tahilala, ahanadong tibagasan parangulota. Tentu patut mahita mangolopon makalason diadopan ni debata. Jalana pasti do honotta do tutu marhite sian panadaun dohot marhite sian hapor siauta pabua
na debatado haroroan ni saluhut nasa na adongi. Dua sadang buhay hita mga sahod diri. Tang buhay hita patujolohod diri madok. Alani hagogoku. Alani hamalokku. Dot alani pabahinakku do. Bain na buyaw. Parlas ni roha tuhot marasonak-sonang di Portibion. Alay songonido di bapa katidak konon yaka na parjoloy. Aladong magabe na mangetong narong parasingan na siyan akadungan na jolmanasi. Saya tidak sama dengan orang lain. Hidupku berbeda dengan hidup orang lain. Alana tumipo duaw siyani. Naumalo duaw siyani. Ape dia dupan ni debata dosdo sude jolma. Debata dang mardida parasingan sian akan adong di bagasan ngulu ni jolma. Kalau piadok parasingan na masa di tonga-tonga ni ngulu ni jolma tari ngotu status parnguluon. Totu dadai gabe mabahen nadong parasingan ni ita jolma diadupan ni debata. Ape namasa ape na niadupan ni jolma songo dia pe kondisi situasi ni hita ganup jolma. Mulu diadupan ni debata. Dosdo jolma. Angko parasingan na taida tutu bahwa kapor siaud do. Ala hapor siaud do na binereng di debata. Ala memang diboto di ida debata do hati kosan dot hasitongan ni hapor siaud ni hita jolma. Iman yang dimiliki oleh setiap manusia tidak tersembunyi di hadapan Allah. Jalalas hita jolma do napatuduhon di hadapan ni debata. Hasitongan dohot hati kosanna. Tangboy tonga jolma mamering. Hasitongan dohot hati kosan ni hapor siaun ni tongan. Walau parsidohot do hita marolo polop tutu ala hapor siaut tado na naing patuduhonot ta laho makalason mensyukuri pabua na adong pabahenan ni debata di bagasan mulutta sahatu partikyata. Salahido nabinereng ni parpasalmen. Bain na di hatahon, bain na di suarahon ibana jubilate. Ala memang dak sudio lo jalma maka porsiai na dong pabahenan ni debata di bagasan parngulon na. Termasuk may pangaramution ni debata na say mangalehon ahipason. Tidak mengakui apa yang dilakukan oleh Allah di dalam kehidupannya karena dia merasa hebat, mampu. Ala nasa narungi di bagasan nguluna. Tangapala di aporsiai. Haraksiat debatai, ya boy duau margugu. Taksiat debatai, boy duau marhahi pason. Jalaido narong di bagasan ngolukku. Nasopola siya debatai dinna. Dala songonima na masa. Na pinubay naturuhon ni bangso Israel na parjoloy diadopan ni debata. Aido ban na mura-mura na sida manundal hod debata.
sangat-sangat cepat meninggalkan Allah. Sementara Allah sudah banyak melakukan perbuatan. Allah sudah menunjukkan apa yang bisa memperoleh yang baik kehidupan di dalam manusia. Alaidang dihapursiai bangsa Israel na perjului. Dari ada di tudal hon nasida do debata. Wado bayano makapursiai di bata. Hai di bata sonahia binering. Tumagom ma tinoppa di bata na boy berengon. Tinoppa di bata na boy langsung sobaon. Ruban na say berkembang akagana-ganahan di tunga-tunga ni Panguluan nasida. Dalam na tumagom ma manoppa akagana-ganahan siyang mangului di bata naso takas di ida. Tapi siyang naso dihilala udangdo naong pinatupan ni di bata di bagasan Panguluan na. Jelas songonido nang pakatidak konon ni hapor siyata maradopod di bata. Erang na secara langsung taida di bata. Tapi di bata dipaturuhod do akka naboy mangalehon na tahari koton. Jadi adong tubuh pangalahon na songoni ala memang nang magodo haporsiaw. Hilang kepercayaan terhadap siapa itu Allah. Alanima gabedang diparduli kod debata. Jadi moloso diparduli kod debata totu bana dietong ma. Tabui do ibana margogo. Tabui do ibana padalani ari-ari di nguluna sopola ikon marhite pangurupion ni debata. Alai dihilala ma sungodia parnguluan na nasay patuduhon naso parduli tu debata naso mabiar maradok pod debata totudang gabe parohon asonangan dohot las ni rohana. Jaladang gabelam mabahen tinggan sudi nasa dan ulahon nai. Alani tubuh mahamu baun perubahan keyakinan, perubahan kepercayaan marhite nama dok dekon debatado HP si uluan. Nekon debatado HP si sobaun. Jala naikon debatado si utonon. Jala naikon hatani debatado si ulahonon de ngolu si ganupari ninna. Jadi siap pengalaman ni bangso naparjului jotjotno di patuduhon nasida hamu baun ni haporsiaun takola sahali. Hamu baun ni haporsiau tubuh ala nang parjolo di picang debata. Termasuk ma mulo terbuang bangso itu Babel. Ala pangalau sion nasida doi maradok pod debata. Jadi asaunang be dihalupahon nasida pabahenan ni debata. Alaikon hati dakonon namai marhite naolo marolo polop tu debata. Dalam molo disungguli par pasal meni mandok marolo polop tu debata dada olan alani pabahenanna di nguluni colma. Alai nalos disungguli mamuse alarong do agugon. Alarong do kuaso ni debata naung patupahon nasa nadong di tonga-tonga ni Portibion. Jalan na pinatupa ni debata marguna di bagasan ngulu ni Itajolma. Itu asa di minggutan asalpu. Kuar ni minggutai madok misericordias Domini. Bumi ini penuh kasih karunia Allah. Sudina bunga di parade debata.
ngulu ni jolma. Jala dukon olo hita jolma majalo aha nang pinarane di bata boy madingkan parnguluan ni hita jolma. Jadi ala adong waso dohot hagogo ni di bata totunai konudukma sudina nasa jolma mangului parsuruon ni debata. Menamaro jahasian nama kaporsiai. Emoloso di kaporsiai di bata, ba dang diulahon aha na pinangido ni di bata. Alai haporsiau do ujahanna. Asaradi asaolo kita jolma lahu mangulahon parsuronna. Jadi ala sudido madok porsia tu di bata totu naikon ulahonon nama aha na tinunahon ni di bata. Alay taida ma. Sudido nama dok nang porsia tu di bata olo mangulahon na pinangido ni di bata. Belum tentu. Melojok porsia tu di bata belum tentu ibana mangulahon lo menirohani di bata. Idua sadak kolan madok porsia tu di bata. Alai sadalan tu namangului parsuruan ni di bata. Jala adong hataridan ni ha porsia ni. Songon nani dok ni si Jakobus di bidu 2 ayat 10 pitu. Ha porsia ni pe songon ni dok. Anggo suadok pangulaon na nang mate do hadirion na. Tang marlapatan ha porsiaw ni. Jadi daksitong molodidok porsia tu di bata hape patuduhon pangalaho patuduhon panguluyon naso sitong dohot naso rade mangulahon parsuruon ni di bata. Tidak ada kebenaran, kepercayaan seperti itu. Jalai mana sinuarahon ni turpukta sadario. Akan na porsia naung takas makilala di sudi pabahenan ni debata nasian hasitongan. Hidup dalam kebenaran. Jalai do haroran na pabuah naung ditadda debata marhite anakna Tuhan Yesus Kristus. Jala adong haradion kesiapan mangulahon lomoni rohani di bata. Alani di dokma manangahape tapangido jalot tadusia nibana. Bartunatar surat di ayat 22. Ala taradoti patikna. Jala taulahon lomoni rohana. Tungi patuduhonon na masungodia pabahenan ni debata nasay patuduhon holong ni rohanay. Dalekon tarida ma siyan ngulu ni hita jolma marhite na makahawlongi dengan na jolma. Jadi ala gudangdo natahilala di bagasa perdalanan ni nguluta akan nabinahin ni di bata. Hido na sinuarahon ni turpukta sadario. Asa mangului jala mangulahon parsuruon na tinotuhon ni di bata di ngulutta. Am nakadungan na hinahulungan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Sedarion di parminggota tapatu pado acara pelantikan yaka matainata nang radi mangalehon roha mangulahon pakkobasion de tonga-tonga ni kuriatau. Paingot ma di pasahat debata tu hita ulaun. Di jauh jala dipilit debata hita lahu mangulahon parsuruan ni debatado. Nang mangulahu parsuruan ni colma.
Ang mangulahu parsuruan niyaka narong di Portibion. Dalam molo taulahu parsuruan ni debata marhiti kapakkobasyota. Tada nanaing mangulahon patuduhon huwaso. Mangulahon akasiulaon di tonga-tonga ni Huriatau. Alay pakkobasyon mangulahon parsuruan ni debatado. Ito na parjolo nanaing si patuduhonot tadi si. Ang giap ma di pargogoy tuhatta sude akamatay nata naung tarpilit makobasi mangulahon ulaon ni tuhatay asa marsangap kuar ni tuhatay marhite Huriatta. Marguguma sa luhut na kamanami na nami naung tarjo jala dipilit patuluson akka lomo ni rohani di bata di tonga-tonga ni Huriattaon. Amin. Martangi yang mahita. Tuhan di bata Jehovah manami mauliate dohot puji-pujian mahupasahat tami tuho. Diasi ni roham naung takas di patuduhoko di bagasan pardalanan ni ngulunami. Nasay mangaramoti hami mangalehon hahipason dopadauhon akaparmarasya kami. Idobay na tibagasan las ni roha marpung hami tibagas coromona le Tuhan. Pajupang jala marsaur dohoto laho tumangihon hatami. Ido nahu aporsiay hami le Tuhan gabedalan dingulun hami. Lao patuluson aka naho bartulomo ni roham. Jala hataridan ni panguluyon dohot haporsiaon nami baradok poko. Ala sian haradion mangulakon aka naho Bartulomo ni rohamdo. Patuduhonon nami pabuana porsia hami tuhoale Tuhan. Ala ni saidungani urupi jala pargogoy mahami. Ang giat pui ulahonon nami aka naho bar tu lomo ni rohami. Kali Tuhan di bata manami nang di bagasan di kiopeu pasatami sudina. Akadongan nami ruas ni huriam. Na dohot manang naso dohot pe marsaur. Di hari sadarion dohot tuale Tuhan. Pasu-pasu ma saluhutna ramoti lehot toktong hahipason. Songoni nangakaruas ni huriam. Nama dohoti parmingguon sadarion di ganup bagas nabi. Tuhodo toktong hupasahatami dongani sudi. Anggiat di bagasan las ni rohana sida. Marsaur dohoto di hari sadarion. Lehon gugwale Tuhan. Tinamangulahon akasiulaw si ganup haripe. Hale Tuhan di hari sadarion. Tinanaing patupaon nami. Acara pelantikan. Wakamanami na nami. Na naing makobasi kuriam dua katiki na naing ro. O mana madungani na mangrupi mangalehon gugu na sida asa pakobasyon na sidei. Gabi hasangapon dohot hamuliaon ni kuarmu. Ale Tuhan di bata Jehovah manami nang diari sadario petoktong dohu buah kami. Hakadungan nami ruas ni huriam. Na di bagasan par sahitod do piale Tuhan. Alani lehon hamalumod di nasida. Yamanami Leonardo Sibagariang. Amanami Bicar Manulang. Amanami Dr. Andus Iwan PM Tampubolon MM. Mulo Perdinan Sirait. Si Tua Juli Tupak Harian Tomanik. Inang Tiar Maruli Parhusip Boru si Tompul. Inang Nurmawati Tambunan Boru Hutajulu. Amang si Tua Dr. Andus John Walta Siti Daun. Amang Johnny Sembiring SE. Amang si Tua Edward M. Tambunan. Inang Nyonya Reni Simatupang Boru Purba. Inang Nyonya si Tompul. Rumiam Pitta Halomuan Boru Nadiak. Amang Ranto Lumban Turuan. Amang si Tua Dr. Andus Morlan Budiman Siahan. Amang Insinyur Dakler Kamberlam Tambunan. Amang Monang Pasaribu.
amang Tony Nahal Hutapia, inang Nyonya si Tomorang, Sortaulina Boru si Macutak, amang Padita Daulat Pardomuan Pajaitan, amang Jungjung Hasiholan Manurung, amang Ridwan Irianto si Tumorang SE Aka, inang Nyonya Hutapia Mauli Boru si Majutak, inang Nyonya Putar-Butar Saur Masdelina Boru si Rait, nasay toktong no pinasida makirim, de pangurupiyommu ang giat marhite wasodot hagugomu ale Tuhan, boy mangalehon hamalumon diaka parsahiton nasida, ang giat toktong di bagasan hagugon, di bagasan las niroha, aho manguduti pardalanan ni ngulu tuaka tiki nanaingro. Ale Tuhan di bata manami lau swingot tami do, nangakaruas di muriam, di bagasan nasa minggon, akan na marulang tahun, naung mangalehon gajang ni umur, tunasida ale Tuhan, mauliate hupasat tami, ang giyak masudi hakaruas di huriam, naung makilala di pabahenamu marhiti na mangaleho gajang ni umur, di bagasan nasa minggon, oma nasa itoktong matungani, mangurupi nasida, di ganup aka siulaupe. Dot aka keluarga per keluarga, na toktong didungani ho, laho patuluson pardalanan ni keluarga nasida le Tuhan, na dileho kotong kajang ni umur tunasida ganup. Alani sudina hupasatami matuho, dongani mahami, di bagasan asi dohot holong ni rohami, marhite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan si hokopami. Amin. Ojahani peliata di bagasan minggu tasadarion, di mana tersurasian buku Pesalmen 16 ayat 10 sada. Saya papotohonomu do tuau dalan hanguluan, sun malas ni roha diadopan di bohim, akahasudungan ni roha masa disiamumu saleleng-lelengna. Mari demahitasian buku de nomor 727 laos tapapunguma peliata. Selalu
Tuhan tanah hinaholongan sahab mahita acara pelantikan niaka pengurus-pengurus di tonga-tonga ni huriata. Alanita parade rohata marede hita sian nomor 300 sada ayat onom dohot ayat pitu. Dungi hubegema suara ni Tuhani nama dok. Ise do suruh honokku. Dala ise pardalan nami. Jadi nik kuma. Atong lau mahamu tuliat portibion. Jami tahok kamu mabarita nauli tunasa na tinoppa. Ajari hamu mana sidia mangaradoti nasa hata naung upatikot tuhamu. Aida ma saya nadong anak kudu hamu ganupari rasi rasa roh ajal ni asianganon. Tatangihom majo surat keputusan na jinahaon ni amata tua Pasaribu. Surat keputusan ketetapan nomor 50/07.01/2021 Pimpinan Jemaat Pendeta Resort HKBP Kebayoran Lama tentang pelantikan Majelis Perbendaharaan Ketua Dewan Koinonia, Ketua Dewan Marturia, Ketua Dewan Diakonia beserta anggotanya untuk periode tahun 2020 sampai 2024 dan seksi-seksi bendahara seksi, sekretaris seksi serta pengurusnya untuk periode tahun 2020 sampai 2022. HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama menimbang yang pertama bahwa perlunya pelayanan yang berkesinambungan untuk peningkatan pelayanan rohani jemaat di Gereja HKBP Kebayoran Lama. Kedua, berakhirnya periode Ketua Dewan Koinonia, Ketua Dewan Marturia, Ketua Dewan Diakonia beserta anggotanya untuk periode tahun 2020 sampai 2024 dan seksi-seksi, bendahara seksi, sekretaris seksi serta pengurusnya untuk periode tahun 2020 sampai tahun 2022. Membaca tata dasar dan tata laksana HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga mulai bab 1 pasal 4.
ayat 4.4.1 sampai pasal 5.4.5. Memperhatikan yang pertama, hasil keputusan pemilihan rapot Parhalado dan Dewan terpilih HKBP Kebayoran Lama yang dimulai tanggal 13 Januari 2021 sampai 20 April 2021. Yang kedua, hasil keputusan Parhalado di Sermon Parhalado pada tanggal 14 April 2021 supaya segera dilaksanakan pelantikan. Memutuskan, menetapkan, 1. Nama-nama yang disebut dalam lampiran surat ini menjadi Ketua Dewan Koinonia, Ketua Dewan Marturia, Ketua Dewan Diakonia beserta anggotanya, dan seksi-seksi bendahara seksi, sekretaris seksi, serta pengurusnya. 2. Surat keputusan ini berlaku sejak tanggal 25 April 2021 sampai periodenya berakhir. 3. Apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan dalam surat keputusan atau ketetapan ini atau perlu penyempurnaan, maka surat keputusan atau ketetapan ini dapat ditinjau kembali. Ditetapkan di Kebayoran Lama tanggal 25 April 2021, Huria Kristen Batak Protestan Kebayoran Lama, pimpinan jemaat, Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta MNS Simanjuntak MTH ditandatangani. Lampiran surat keputusan ketetapan nomor 50/50-01/SK/4 Romawi /2021 tentang pelantikan Majelis Perbendaharaan, Ketua Dewan Koinonia, Ketua Dewan Marturia, Ketua Dewan Diakonia beserta anggotanya, dan seksi-seksi bendahara, seksi, sekretaris, seksi, serta pengurusnya. Dan kami akan membacakan guar-guar natar surat di guarni pengurus Pinangidoma deka guar-guar na Ujawa Nami Sanjolo Pinangidoma asa jongjong dengan nabe. Majelis Perbendaharaan, Ketua Situa Nonatiur M. Boru Sitompul, anggota Amang Situa Dr. Andes P. Pasaribu MM, Amang Situa APH Lumban Toruan, Bendahara Jemaat Inang Nyonya Uli Novianti Simbolon Boru Siahaan, Sekretaris Jemaat Amang Situa Ramos Sitanggang AMD. Dewan Koinonia, Ketua Amang Situa JH Sinaga AK MAP, anggota Inang Situa Nyonya ESO Pasaribu Boru Pakpahan SE, Amang Calon Situa Insinyur Sultan Swaduon Hutasoid MT, Amang Insinyur Prima Tagor A. Situmorang MT, Inang Nyonya Uli Sihombing Boru Sitanggang. Seksi Sekolah Minggu, Ketua Inang Nyonya LH Napitupulu EE Boru Sinambela, Bendahara Inang Nyonya AH Hutapea SK Boru Situmorang, Sekretaris Inang Nyonya B. Sigiro NM Boru Simatupang, anggota Inang Nyonya HP Tinambunan Inang GH Boru Siagian, Lam Ganda Dewi Boru Pangaribuan. Seksi Remaja, Pendamping Remaja Inang Nyonya Situa YB Silalahi Boru Situmeang, Inang Nyonya Situa JH Sinaga Boru Marpaung, Inang Nyonya Sasru Situmorang Boru Gultom. Ketua Brian Ricardo Haryanja, Sekretaris Patricia Jessica Tiur Maidaka Boru Siagian, Bendahara Talent Anggelik Monica Boru Tampu Bolon, Humas Audrey Davina Boru Sitorus, Seksi Kerohanian Paula Siswada Boru Lumban Tobing, Seksi Musik Daniel Alwin Mangatur Sarjo Manik, Seksi Olahraga Pelian Alexander Jonas Sitompul, Seksi Pemuda, Ketua Satria Swalon Hutasoid, Bendahara Lydia Agustina Boru Hutasoid, Sekretaris Maria Juliana Hotniasi Boru Artonang,
anggota Doli Charter Simanjuntak, Frita Marlindang Boru Purba, Melin Esther Boru Simorangkir, Rian Hidayat Manulang. Seksi Paropuan, Ketua Inang Nyonya Tantri Tampu Bolon Boru Panggabean, Sekretaris Inang Nyonya Rita El Tobing Boru Nenggolan, Bendahara Inang Nyonya Rotua Huta Galung Boru Panggabean, anggota Inang Nyonya Evalina Hutayan Boru Simamora, Inang Nyonya Teti El Tobing Boru Simamora, Situa Nyonya EP Pasaribu M Boru Tampu Bolon, Inang Nyonya Dona Pardede Boru Gultom. Seksi Bapak, Penasehat Amang Pandita Resot, Amang Pandita Eben Simanjuntak, Amang El Purba, Amang Dr. Andes Antonius Simanjuntak. Ketua Amang Kolonel Dr. Andes Sahat Oluan Pardede MM, Wakil Ketua Amang Dr. Andes Benyamin Parhusip MM, Sekretaris Amang T. Aritonang, Bendahara Amang A. Batubara, Seksi Kor Amang M. Panggabean Koordinator, Amang Situa JH Sinaga AKMAP, Amang J. Manulang. Seksi Kerohanian Amang Situa J. Silitonga Koordinator, Amang Situa Insinyur O. Silalahi. Amang Situa O. Siahaan. Seksi Sosial Amang Situa Dr. Andes Parulian Parapat MM Koordinator, Amang Situa YB Silalahi, Amang Situa Insinyur TM Lumbantoruan, Amang M. Simarmata, Amang Desmond Mulyo P. Parhusip, Amang JR Nenggolan. Seksi Olahraga, Amang Situa SP Pasaribu SE Koordinator, Amang B. Purba. Seksi Kunjungan Gerejawi Manang Retret, Amang Situa R. Pakpahan Koordinator, Amang Situa R. AY Sihombing. Seksi Lansia, Ketua Amang Situa Dr. Andes Parulian Parapat MM, Sekretaris Inang Situa Nyonya Rita Sormin Boru Siahaan, Bendahara Amang Insinyur Sihar Hutagaol, anggota Amang Situa Evangelis Wiliater Manurung, Amang Situa Marolop Saidin Sitorus, Amang Situa Dr. Oberlin Sijabat, Inang Nyonya LB Manik Boru Panggabean. Dewan Marturia, Ketua Inang Situa Nyonya ARM Napitupulu Boru Pakpahan SPD, anggota Amang Situa Insinyur O Siahaan, Amang Situa Dr. O Sijabat, Renaldo Markus Pandapotan Simanjuntak, Marike Dumaria Boru Siregar Sarjana Hukum. Seksi Pekabaran Injil, Ketua Amang Evangelis Wilfred Manurung, Wakil Ketua Amang Situa Haposan Panjaitan, Sekretaris Inang Nyonya Ika Situmorang Boru Simanjuntak, Wakil Sekretaris Amang Situa JH Pasaribu ST, Bendahara Inang Insinyur Nyonya SS Sutasoid Lita Boru Situmorang, Wakil Bendahara Amang Situa Insinyur Adong Silalahi, anggota Inang Nyonya Rita Lumban Tobing Boru Nenggolan, Inang Nyonya FM Simangunsong Boru Pasaribu, Inang Dr. Gigi Nyonya Aida D. Manik Boru Siregar, Linda Boru Simanjuntak. Seksi Musik, Amang Situa ORM Sihombing MBH MTH, Ketua Inang Novita Boru Sihombing, Sekretaris Inang Nyonya CH Parapat Boru Tobing, anggota Nyonya P. Tampu Bolon Landia Boru Simatupang. Kebaktian Sore, Amang Situa Yos Simanjuntak, Ketua Brian Simanjuntak, Fernando Pasaribu, Lydia Boru Manik, Siska Boru Panggabean, Angel Berta Boru Hutagalung. Dewan Diakonia, Ketua Amang Situa Refain Pakpahan, anggota Amang Situa B Silitonga, Inang Situa Nyonya M Pasaribu Boru Tampu Bolon, Inang Nyonya G Pasaribu, Ranap Nerawati Boru Hutapea, Nyonya Situa TL Artonang Manurbasa Marice Boru Tampu Bolon. Seksi Diakoni Sosial, Amang Situa LH Manik, Amang Situa Yayah Bawadi Silalahi, Amang Calon Situa Manahan Tampu Bolon Sarjana Hukum. Ketua Situa Nyonya Kapurba Boru Manalu,
Bendahara Inang Nyonya HR Sitorus Boru Pardede, Sekretaris Inang Nyonya Situa R Sitanggang Peti Boru Siregar, anggota Inang calon Situa Nyonya LRV Hutapaya Boru Hutagalung, amang calon Situa I Rudi Clay Panjaitan, amang calon Situa Rudolf Dixon Marojahan Semangunsong SE MIB, Inang calon Situa Nyonya I Tampu Bolon Diana Dame Boru Pakpahan, Nyonya Mariahma Boru Saragi Sitio. Seksi Pendidikan, amang Situa CMH Simatupang SE, amang Situa RAY Sihombing, amang CST Daud L Pakpahan. Ketua, amang Imoda David Tinambunan, Bendahara Irvin TH Boru Sitompul SPSI. Sekretaris Inang Tiur Boru Pasaribu, anggota Nyonya Uli Erni Iriani Boru Nadeak, Dora Boru Manurung, Yosua Manurung, amang Potan Simanjuntak. Seksi Kesehatan, amang Situa G Hutapea, amang Situa Insinyur TM Lumbantoruan, amang calon Situa Samuel Ede Tampu Bolon SEMM. Ketua Dr. Giovanno AP Pasaribu SP Ong Rat. Bendahara Inang Dr. Gigi Silvia Boru Manihuruk, Sekretaris Nyonya Situa Yos Simanjuntak Boru Siagian, anggota Inang Dr. Rosintan Boru Silalahi, Inang Nyonya Evangelis Situasian Boru Tambun, Ria Boru Butar-Butar Dohot Tim Kesehatan. Seksi Kemasyarakatan, amang calon Situa TB Silitonga SE, James Parlawungan Halasan Tampu Bolon, amang Tito Christian Sitompul, amang Arsasta Sihon Haudumuan Silalahi. Songonima hujau kami aka guar-guar na masuk dalam majelis pembendaharaan Ketua Dewan Koinonia, Ketua Dewan Marturia, Ketua Dewan Diakonia beserta anggota-anggotana untuk periode tahun 2020-2024. Mulyate. Mengata BGB ya kaguar-guar ni nanaing dilantik di acara sedarion. Alani dihamalati orohata do tuadupan ni tuhata. Disaluhut haradeon. Dohot di hari tahun misude hamu akamanami nanami. Dohot ianakon nami. Dimana gabe parar tahun ketua dewan-dewan dohot anggotana periode 2016-2020, seksi-seksi, bendahara seksi, sekretaris seksi, dot pengurus nadong, diganup seksi, periode 2010-2020. Ruas. Hai di boto hamudo dang magopo halu jauh muna di bagasat Tuhani. Amin. Waing na manukum maau di hamu parar tahun ketua dewan-dewan dohot anggotana periode 2020-2024. Seksi-seksi, bendahara seksi, sekretaris seksi, dot pengurus nadong diganuk seksi periode 2020-2022. Naolo dohamu mangulahon ulaun na pinasahat ni tuhata marhite huriana tuhamung sadarion bahen sangap di tuhata atong di bagasan kuarni debata ama dohot di bagasan kuarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot di bagasan kuarni todi parbadia paujak mahamu yari sadarion makobasi ulaun na pinasahat ni tuhatai di tunga-tungani uriat taun. Amin. Ngaredehita deta 225
ayat 1 dohot ayat 2. Adopakon ruas mahita. Dihamu ruas di Huria HKBP Kebayoran Lama, waing bunga jongjong akka dungata saha porsiaun di Joloon. Bunga diudukon nasida haradion ni rohana, laho mangulahon ulaon ni Tuhani, marhite ulaon fungsional garejatta. Atong jakok kamu manasida, gabi parar tahun ketua dewan-dewan dohot anggotana periode 2021-2024. Seksi-seksi, bendahara seksi, sekretaris seksi, dohot pengurus nadong di Ganup seksi periode 2021-2022 di Huriat tahun. Saya saut ma songon nani dok munai, pinuji ma debata, udul mahita saluhutna. Taparade deta sian nomor 735 ayat 2 laus jongjong mahita saluhutna. Kapasa ma piliata tu debata martangi yang mahita. Ale debata manami nadi banua gicang. Odo haroroan ni saluhut si lehon na denggan. Dohot nasau libasa na mauliutus. Upasat hami ma siyan na nilihom mi tu hami. Pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parhasiak kami pilihanon.
patibulhon harajaum di tonga-tonga ni kuriam, dohot di portibion. Buhay ma rohanami, marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia ma guarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomani roham di Banua Tongaun, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Sesa madosanami songo panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihot tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasor honma damena tutod di munabi.